cynta, dydd Mawrth y Ffaeria yma ynghylch y gwartheg. Caryl Howells sydd gyda fi'n gwmni ar gyfer y dosbarth cynta Biff Ifanc o wartheg allan o darw Cynhenid, dylen ni weid, a'r beirniad Jonathan Lyons wedi dod i benderfyniad, Caryl? Ydy, mae o wedi. Heffer neis iawn fan hyn oedd o Mark Callum yn gynta a'r ail o Heili Mary Cormac yn ail. Dwi drisiad dda iawn. A dechrau da i'r cystadlu, y safon fel byddech chi'n disgwyl, cystal ag erioed yma yn y Ffaeria. A mae rhaid gweud Jonathan Lyons y beirniad, fydd e ddim yn hir wrth ei waith, ond wedi gwneud job dda. Do, job yn da iawn. Felly, lot fwy o'r Biff Ifanc i ddod a cynyddu fydd y pwysau wrth i ni fynd drwy'r dosbarthiadau bore yma cyn i ni droi'n golygon at y pencampwriaethau sydd i ddod nes ymlaen ac wrth gwrs ar ddiwedd y dydd yr ocsiwn fawr. Felly mae yna digon o gyffro a digon o ddramaidd o dwi'n siŵr heddi to ynghylch y gwartheg. Felly, Caryl, am y tro, aros da fi os neud i. Fy na fi. Gawn ni rybaned fach nawr i ni gael mwynhau gweddill y dosbarthiadau a dowch na ato ni ynghylch y gwartheg nes ymlaen.